ṭan timi hi a man a khung tukmi thil a si. Zapi zaran ih paihmi thil khal a si lo. Khristian si hi a nuam tawk zawng men ih Khristian si hi a thei ih, a tel tawk hrawng men ih Khristian si khal a thei ih, Pathian thutak vun ṭan ngun ngau hi milai dan cun at khal a at thlak ih, ram khal a bi duh ih, huat khal a hlawh duh ih, asinain tuini tiang kohhran thianghlim a rak din ihsin Pathian thutak ṭantu hi tam sawn an rak si dah lem lo. Mi malte an si nain rinum tak ih an thutak ṭannak rah kha tuizan tiang ih khawmpi kan neih theinak khal hi thutak ṭantu an rak um ringring ih, a vung dai zik thutak ṭantu um nawn lo hmang ti lai ah Pathian in mit lo meifar vangtu ding hi a rak nei ringring a si ti hi kohhran thuanthu kan siar khalah hin kan hmuh theimi a si. Cumi lak ih nang le kei leilung tlun minung lakah hitiate langtham lote thutak ṭantu pakhat ih kan rak tel ngah hi Pathian mithmuh ahcun khawvel pumpi a run zoh ah hin mawi in ti dan ding le duh kan nun dan ding khi kan famkim lo lawlaw nain a thutak ṭantu minung ih Pathian ih in rak dintermi hi Pathian mithmuh ah hin zoh kan mawi lutuk a si ti hi tuizan ah a thar in thei uh si ti hi hmaisa ah lungawi thu run sim phah in ka run rel ta duhmi si. Tuizan ih kei ka sermon ding thupi hi kohhran dik, Bible par ih a ṭhum awmi kohhran timi cu ziang ciah a si ti thupi hmangin Pathian thu kan ngaikhawm ding ih, Thuthang ṭha Matthai bung 16 cang 18 tuiṭum ih kan thupi ṭhumawknak kha a si. Cang 18 te lawng kha ka rak siar men ding. Nang Piter na si ti ka lo sim. Hi lungpi tlunah hin ka kohhran ka din ding. Cucu hell ram kotka khal in a neh lo ding a si. Hi lungpi parah ka kohhran ka din ding ih, hell ram kotka khal in cucu a neh lo ding a si. Timote kuat hnih ka ṭong ka dimter deuh kei. Pastor pa khan a fate viau nain a ṭong ring tuk a ti ih. Nain charismatic pawl cun ṭong hrang deuh ih khawsia dawi tla khi hmual a nei cuang vek ah an ruat ih, curuangah ring deuh ih ṭong khal kha hmual tla nei deuh pangah. Timote kuat hnih bung 3 cang 16 17nak te kha ka rak siar ding. Pathian cauk hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhum ih pek a si. Zirhawknak dingah siseh, nun simawknak dingah, remawknak dingah le felnak thu zirhawknak dingah hin a ṭangkai, a ṭhahnem tukmi a si. Pathian mi cu thil ṭha tinkim ih ṭuansuak ding ih famkim tak ih thom a si theinak dingah, Pathian mi cu thil ṭha tinkim ṭuansuak ding ih famkim tak ih thom a si theinak dingah, hitawk hi Pathian mi thil ṭha ṭuansuak ding ih Pathian in a thomnak cu hi Bible a thutak hi si, ti hi Ca Thianghlim ah kan hmuhmi si. Bible par ih a ṭhum awmi kohhran hi ziangvek ciah si ti kha tuizan ih kan ngaitlang dingmi si. Ca Thiang kan siarmi Pathian kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Pathian thu ah kan lut cih hngal mai ding ih, tuiṭum ih kan thupi hi kohhran dik, Bible par ih a ṭhum awmi kohhran ti hi si. Ziang ruangah ha Bible par ih ṭhum aw, Bible par ih Bible vek ih kan ti leuhleuh timi kha malte in rel feng ta ka duh. Bible par ih ṭhum awmi kohhran kan ti ve ten, Bible par ih ṭhum aw lem lomi kohhran khal a um ti kha a fiang cia mai. Cumi lakah ziangah so Bible vek, Bible vek kan ti rero? Mi tampi in an ti ṭheumi cu Bible vek ngaingai minung hi kan nung thei maw si e? Bible vek ti rero khal a ṭul lo ti hi tulai ah ṭong keimah lawng si lo mi tampi in nan thei ding. Asinain ziang ruangah Bible vek, Bible ih ṭhum awmi kohhran kan ti rero timi kha a kohhran thu ka rel hlanah rel hmaisat ka duh. Tuisun khalah i tawh hmunah zirtu pawl cun kan zir ih, zinglam Thuthang ṭha sim ngainak khalah mizan lam khalah kan rak ngai zo. Ziang ruangah ti a si le, a tawi zawng kan sim a si len, Pathian in kohhran a rak dinsuah tikah a din men lawng si loin a feh dan ding, a kekar dan ding zate khal hi kan tahfung le kan ṭhumawknak ding in pekmi cu sual thei lo Bible a si ruangah a si. Curuangah Bible tahnak ih tling lo, Bible thawi persan awmi hrimhrim kha Pathian ih tumtahmi kohhran a si lo timi hi hmaisabik ah rel ka duhmi si. Ziang ruangah ti len, Hi Baibal kan Pathian ih in pekmi hi saṭal men ih in pe lo ih Khristian pawl ih kan cabu pakhat ti satliah men a si lo. Vanlam ih pekmi Pathian ṭongkam, milai hnen ih sual thei lo ih Pathian phuansuah awknak um sun, leilung tlunah cauk ṭha ṭha a tor in a um. Hi Baibal cang par ih ṭhum aw ih cauk ṭha ṭha Pathian mi pawl ih nganmi khal a um nain thawkkhummi cauk um sun cu hi Baibal lawng hi si. Cuih thawkkhum timi cu Pathian in hi hi ka ṭongkam, ka thu a si tiah a nemhnget tinak a si. Ih khua pakhat ih crusade ka tuahnak ah hitin thu ka sut. Baibal ngantu pawl hi Thiang Thlarau khat in an ngan si khawh, Thlarau hruainak hnuai ah an ngan si khawh. Tuini ah mi pakhat zumtu Thlarau Thianghlim ih a khah ih Thlarau hruainak hi a nun ahcun Baibal a ngan thei sal ko lo ding sawm tiah suhnak ka nei. Ka rin ai daih in ka rak rinsan tuktuk mi nupinu thutak kohhran ih kum ziangmaw zat rak um hman in ngan thei e an run ti ih, voksa thau tam nawn ih bawpmi a thin curco bang hin ka bawp ih thing curco ih, poi ka ti nasa. Ka thusuh kha an fiang lo si ding ka ti, ka sut sal. Baibal ngantu pawl kha Thlarau hruainak in an ngan maw ti ngan. Asile tuini ah Thlarau Thianghlim hruainak sungah mi a nun ih Thlarau ih a khah ahcun Baibal hi a thar in a ngan sal thei ve ko lo ding sawm Thlarau khatmi pawl cun ti. E, Thlarau ih khatmi cun an ngan thei tuk, an ti. Hi Baibal Pathian in in pekmi hi Jesuh Khrih kan neihnak ding tiang lawng a si lo. Kan neih hnu khal ih ke kan kar vionak ding ih ziangkim hrang ih kan tahfung, inn saktu dingin inn a sak tikah chingti an nei ih chingti in an bih ngeingei ih cuih chingti thawi a rual aw lo asile khai inn kha a peng tengteng, tuah a lang lo khal le a peng. Malte thli a rung hran ah maw, ling a rung hnin ve tein khai inn kha a sawi tengteng. Curuangah lettama thiam takin hitin a mitmen a bih lo, chingti thaw rori in a bih vekin kohhran kekarnak ding le zumtu kan tah awknak ding kan hmanmi cu ka ngaihdan, ka ruahdan men a si lo. Hi Baibal hi kan chingti ṭha bik ding ih Pathian in pekmi si. Pathian sunglawi seh. Curuangah Baibal par ih ṭhum aw lomi kohhran hrimhrim cu milai ruahnak in a feh ih milai ngaihdan in a feh tinak a si. Cuih milai ngaihdan ih a feh ahcun Gospel kohhran hi ṭong thei taktak an rak tam ih, Mizoram ih Gospel saya pakhat kha mi pakhat in a rung sing khawh ih, Pathian thu kan rel tlang ding, a rung ti. Si e, kan rel tlang lo kem ti. A rung ti dan kha rel tlang men si lo khan sing khawh deuh si. Si e, nang a mawk ah kan rel tlang kei cu, ka rik na ti le ka rik, Hebru na ti le Hebru a ti, nikhat hman zir der lo khan a rak ngam khop mai ih. Cunah cun Pathian thu cu an vun rel tlang ih, a rel tlangmi pa khan, kei cu helai hi ka ngaihdan cu an ti. I ngaihdan soi suh. Nang a ngaihdan le kei a ngaihdan hi Baibal ah an lo ziak lo. Lo ziak seh kan buai vek dawn a sin, a ti. A dik taktak si lawm. Kei ruahdan le nang i ruahdan hi Baibal in in ron lo ih Pathian in amai duhdan tein thawkkhum ih in pekmi a si. Curuangah kan tahfung tling bik cu Baibal a si ti hi kan theih dingah ka sim bet duhmi a si. Tuisun ni ah ziangtluk in mi thlarau ih a khah khal a si le, ziang ruangah Baibal uk 66 lenglam ah Pathian ṭongkam dang ngan bet theinak, sim bet theinak, mizan ah Pathian in cutin i run ti ti Baibal ai ih uar sawn hi zo vekin nan rel khal le, ziang ruangah zum a tlak nawn lo ti a si le, bu 66 ngan thluh ciah hin Pathian in Baibal thar um nawn lo dingin sangka a khar ti kha Thupuan bung 22 cang 18 ah ziangtin kan hmu. Hi simsungmi profet thu hi zokhal in a lak ṭhen a si ahcun nunnak thing le khua thianghlim ih a covo Pathian a la ding. Hi tlun ih a bet a si le hi cauk sung ih hremnak khal ih Pathian a tlunah a bet ding a ti. Khai umzia cu Thupuan ngan a si hnu AD 100 hnu hrimhrim ah Pathian in Baibal thar pek in tum nawn lo ruangah a mi thianghlim pawl ih a ngantermi Baibal hi Pathian in tawk thlang seh law, milai hrang ih ka phuansuahnak hihi a famkim zo a ti ruangah Thupuan Johan in a run ngan ve tein Baibal dang um bet nawn lo dingin khar a si zo ti kha tuizan ah kan theih sal ding ka duh. Baibal bet dang um bet lo ka timi kha, himi translation Baibal kha ṭong dangdang in lehmi kha ka rel thu si lo. Hi Baibal kha ka relnak si, translation thu kan relmi si lo ti kha in theihthiam sak dingah ka duh. Cumi ah ziang ruangah malten vun rel ta ka duh. Canon Bible hi Bu 66 asilole thukam thar ah bu 27. Hi bu 27 te lawng hi maw khai san lai ah rak um? Ziahso bu 27 tengteng lawng hi thawkkhum kan ti? Khai lai ah cabu nganmi tampi um ko lo sawm. Hi thawkkhum 27, thawkkhum siseh ti hi Pathian in Bible khuitawk cang bik ah so a ti? Bu 27 lawng thukam thar ih thawkkhum hi kan lak. Himi kherkher vial lawng hi Pathian in thawkkhum a tinak Bible cang a um maw si ti hi sut duh hrangah suh theih a si. Cumi te kha malte rel feng ta ka duh. AD 100 ah, 95 le 100 karlak hrawngah Johan in Thupuan hi a rak ngan ih cucu Bible netabik kan neihmi a si. Vun ruat hnik uhla AD 100 hrawng ih nganmi cu 150, 200 tiang hman kan ti ding original Bible Johan, Peter te pawl ih kutsuak kha khai san lai kawhhran cun an rak siar ngah tuk tinak a si. Original in anmai cakuat rori kha siar ding an rak nei. Kum 50 tiang, 60 tiang, 100 tiang a si lo hmanah 60 tiang cu an rak siar ding an rak nei tinak a si. Asinain AD 200 kiangkap hrawng a rung thlen tikah Paul le Johan pawl lawng a si lo. Cakuat ngantu tampi an rak um, kawhhran pa le hrekkhat. Timnak ah Clement tivek pawl, Origen tivek pawl in tampi cakuat rak nganmi an nei ve, kawhhran dangdang hnenah. Khai pawl kha tampi a hung um tikah ziang a si thlang, kawhhran in khuimi bik kan pom ding, khuimi bik ha Pathian thawkkhum timi Bible kha kan neih lo a si len, zirhnak dik lo hruaikawinak kha tampi um theimi thlang a si. Cutikah hihi cu tiin kawhhran lairelnak in an rak rel tikah meeting sung phiatchiat men a si lo, tahfung an rak nei, cucu canon tiah an rak ti ih, cuih canon tahfung ih an rak hmanmi cu thukam thar ah a hleice in thukam hlun cu buainak um lem lo ruangah, hi cabu hi dungthluntu apostol ih nganmi a si maw? A si lo tal le apostol kut hnuai ṭhanglian ih apostol ih theihpimi, muithukmi minung tal ih nganmi a si maw ti kha tahfung ah an hmang. A pahnihnak ah a sungthu in thawkkhum a sinak fiangten a langter maw ti kha tahfung ah an rak hmang leh ih, a pathumnak ah a nganmi kum le tikcu le caan hi a palh a sualmi a um pang maw ti kha an rak tahfung ah, a palinak ah doctrine hmaan lo ti vek a um pang maw timi pawl kha an vun zingzoi an zoh tikah le, himi hi khai san lai kawhhran tampi in kawhhran in an pom tlangpi theimi a si maw timi kha cuaithlainak tahfung an vun tah tikah, hi cakuat tampi ummi lakah bu 27 hi a ra suakmi a si. Cuti a si len, khai kawhhran in bu 27 sung phiatchiat an tuah ih thawkkhum ti an ti men ruangah maw kan Bible hi thawkkhum ih a can ti kha thusuhnak um thei lala mi cu si. Si hlah e, Pathian ih bu 27 lawng a rak thawkkhum ciami kha khai kawhhran thlarau hruainak hmang ih thlarau mi pa le pawl ih tahfung felte ih an neihnak ihsin Pathian ih thawkkhum ciami cauk kha a rung lang suak sawn a si ti kha tuizan ah rinhmaih ding a um lo zia kha vun rel lang ta ka duhmi a si. Curuangah bu 27 lenglam ah Bible dang zokhal in an ngan bet thei nawn lo. Curuangah hi Bible ih um ciami hmangin Thiang Thlarau kan hnenah a phuang aw ih, Pathian a phuang aw. Ziangahtile Pathian Thlarau Thianghlim rengreng cu a phuan awk tikah a thawkkhum ciami, amai thawkkhum ciami thu thawi kalaw in a phuang aw dah lo. Amai thawkkhum ciami thu hmangin si kan hnenah in zirh ih in sim, in kaihhruai. Curuangah America ah cun mawtaw kan to tinten ziang nan ti ha? GPS in nan ti maw si? Mawtaw ih mi kaihhruainak te kha khan nan nei ih, khuitawk khalah feh dah lonak khalah kha kan lo hruai ih, a lo thlenpi ih, curuangah ka nauhak lai sial kiring ci nan ti kha hi si ding ka zum. Buh luak law, sa luak law an ti, duhduhnak ah mi a hruai thei ti vek an rak timi kha himi si awm tak. Cuvekin ka rel duhmi, himi hi cu kanmai duhnak, kan feh duhnak lawng ih in hruaitu a si. Tui mawtaw par ih ta cu. Sinain Bible cu nang le kei duhnak hmun in hruaitu men a si lo. Pathian duhnak sungih kan feh theinak dingih kan guideline a simi cu hi Bible Pathian thawkkhum hi a si. Curuangah Bible par ih ṭhum aw lomi kawhhran hrimhrim cu kawhhran dik a si thei lo timi kha hmaisa rel ta ka duhmi si. Ziangahtile Pathian hi a thawkkhum in pekmi, himi hi kawhhran kaihhruainak ding le zumtu in kaihhruainak ding a dik maw dik lo timi khal kha hi Bible hmangih tahfung in pek zo ruangah himi hmangih kan tah ringring ding hi si, tihi tuizan caan ah hmaisa rel ka duh. Kawhhran thuanthu kan zoh sile AD 30 hrawngah Jesuh a thi a thosal hnuah kawhhran thu kan vun rel le kan vun rel leh ding ih kawhhran a rak ding. Cutawk ihsin a rung feh vivo ih AD vun ruat uhla, 30 hrawng sin a ding ih 100 tiang hrawngah cu apostol kudang an dam lai. Johan tla kha kum reipi kum 100 zik tiang lai a dam ih AD 95 le 100 karlak tiang hrawng, 100 tiang hrawng a dam. Cuvek lakah kawhhran sungah zirhnak dik lo a rung luh hmanah Jesuh mit rori rak hmutu le rak thluntu rori an dam lai ah khan zirhnak dik lo rung luh khalen olten an phisin thei. Ziangahtile kha Jesuh rori kehram ih rak ṭhangliantu Johan te pawl an dam lai tikah anmah kha thusuh a theih. Asinain a rung rei vivo tikah dungthluntu an rung thi. Cule anmai mui ṭhukmi tahṭhimnak ah Polycarp ti vek Johan ih dungthlun rung ṭhanglianmi a si. Amah kha direct ih Jesuh ih dungthluntu si lo hmanseh anmah pawl um lai. Khai lai khalah zirhnak dik lo a rak lut phahphah nain ziangmaw zat an rak phisin thei. Ziangahtile rinsan ding pa an um. Asinain kawhhran thuanthu kan vun zoh vivo tikah AD 350 kiangkap hrawng ihsin Constantine a rung lal ve tein, kawhhran thianghlim virgin a simi kawhhran le a cozah kha let a ṭhatsak ih polhcawk nun in a run fehter tikah nuam tetein kawhhran nun kha a vung dal vivo, a vung dal vivo ih AD 500 ihsin AD 1517 October ni 31 Martin Luther ih Reformation a tuah karlak hi khuathim caan tiah an rak ti ih, cui khuathim caan, kawhhran khuathim caan bik hi kawhhran a um lo si lo. A um nain kawhhran kha zirhnak dik lo pi in a rak khuhpit thluh ih, hi Baibal Pathian ih thawkkhummi ai in hruaitu an pa le pawl ih thu kha an ngai sawn ih, khai timi kha thupi ah an ruat sawn ih, cumi le Apocrypha canon ih tling lomi Kawl cun cian sama hauh bu, cian pe an timi kha. Cian sama hauh bu naw, cian pe. Cian pe timi cu eimi pe kha si lo, khiti hlon tinak maw? Khami in an rak kaihhruai awk tikah thlarau lamah cun kawhhran hi tum liailiai vekin lang hmanseh, thlarau lamah cun thim in thim. Baibal in thim a timi hi maw? Kawhhran a um nawn lo, khawmnak an nei nawn lo si lo. Kaihhruai awk dan ah ti fefe in ritualistic an ti ih, dun le dan ih kaihhruai awknak cu a fek lutuk lam. Hmansehla biblical teaching, Baibal Pathian thutak phuansuahnak a um nawn lo tikah thlarau lamah cu a thim in a thim miammiam thluh. Cutikah vanlam aw thei lo, vanlam hruainak co lo pawl in kawhhran an rak hruai tikah cun Baibal par ih ṭhum aw lo ih anmai ngaihdan ih kawhhran an rak hruai tikah kawhhran cu thlarau lamah a thim. A rung thim thluh ih cutawk ihsin tui a thawk ih ka rel vekin Pathian a thutak siat a sian lo ruangah Martin Luther hmangin Pathian thutak meifar van in a rak um ih reform a run tuah ih cumi sin meisa thi zik diap do rero te kha nuam teten rung alh sal. Mah lawngte cumi karlak ah khan Martin Luther ih Reformation a tuah le AD 500 karlak hrawngah khan Pathian thutak ṭantu pakhat hman an um lo si lo. An um ve, John Huss ti vek pawl an um nain tu ICE vek hin mal tleutli te an rak si tikah cui meifar vangtu khan an kiangkap ah le thawpin taktak ih cui meifar kha semtu an rak um tikah a mit zik diap do hi titen zaangfak za. Hi thuanthu vun siar hin lung a leng ṭah a suak ho khaw. Thlarau lamah Pathian a thutak tluksiat verver sian lo ruangah thlarau lamah thutak meifar vangtu an rak um ih, sinain mi malte an rak si ih, huatu hlir an khat, bawmtu an nei lo, thazaang petu khal an nei lo ih, zaangfak zate an si. Martin Luther san hmanah hin amah hman ṭum khat cu a beidong tuk ih, a beidong tuk, kirsal hman a thinlung ti ngiaungi tein a um ih, cutawkah cun a nupi hmangin Pathian a run ṭhangharh sal ih, an nu kha sikat dum thawn, kor dum thawn, bek dum thawn lengah suak zik. Zianghan a ti zik ti, thi ka ral ding a ti. Martin Luther an nu kha sut ih, thi ka ral ding a ti. Zo so thi a ti, Pathian a ti. Buai bo dah Pathian a thi na ti a ti. Na Pathian a nung, ziangkim a ti thei, Pathian ah cahnak ziangkim a um na ti. A hi Pathian thu thei lo pawl ih lo do men ruang ih na beidong sialsial ih dungkir na tum ruangah na Pathian lo thihsan si, curuah thi ka va ral khi ka ti famte a ti. Cumi sin Martin Luther in thazaang thar a hmu sal. A mit zik diap do meisa hi Martin Luther a run vang cutin a rung feh sal ih John Calvin te pawl an rung suah tikah Pathian a thutak kha a run karhzaiter vivo ih amah lawngte annih khal in kawhhran feh dan thuah cun ka run sim leh ding i, ṭhelhmi te an rak neihmi cu kawhhran kha a hramthok i Pentecost ni a rak din dan vekin feh loin an suahsanmi khi thim miammiam kawhhran an rak suahsanmi pawl i a Pathian thu rundamnak le Khristian nun pangai te ahcun rak ṭha viau khal sehla an suahsan zomi pawl i kaihhruai awk dan bahu usi sahnit. Cucu nan umnak ram ṭongin centralization timi kha an rak suahpi tikah an Pathian thu rundamnak an zirhmi le Khristian nun an zirhmi te cu duh a um tuk nain kawhhran ukchuk hi ahcun an rak ṭhelh ta riai i, cui an ṭhelh rah kha tui kan ram in kan run tuar vivo tikah kawhhran hmel taktak lang loin kawhhran in hmel a nei lo sehla a nei nain ti phiaphi thlalang kan vun zoh i thlalang fai lo, pawl phuaphi lang dok, lang lo dok vek hin kawhhran hmel khi a sungah cu kawhhran cu si ko nain a hmel a lang ding vek hin lang thei nawn lo in a um i, cumi cu reform vun tuah ding cun suahsan zomi a thimmi pawl lawng kha si nawn loin cucu si. Le cutiang kha kan tan ta kei. Curuangah Bible vek kan ti ringringnak san cu Pathian in ziangkim hrang i kan tahfung ding i in pekmi cu Bible a si ruangah tiva khi vun hrawh vivo awla a tawpnak ah a hna an a thleng ding. Leilung tlun cauk dang hmuahhmuah cu hitin vun siar aw hrawh vivo awla a ngan tuah a lo hruai thleng ding, an ropit zia, mifim degree sang an neih zia a lo thlenter ding. Bible cu trace vivo awla zong vivo awla a tawpnak ah van ah lo thlen ding. Ziangahtile van i si ram i a si ruangah Pathian sunglawi seh. Tu cu kawhhran thu ah malten vun sim ka duh. Kawhhran timi hi thukam thar ah, ziang kha lo len in rak ngaithiam uhla vun sal a ṭul ruah Greek ṭong in ecclesias ti si i thukam thar ah hin thukam hlun ah pakhat hman kan hmu lo kawhhran hi thukam thar ah voi 115 ecclesia timi hi kan hmu. Cumi cu a dangte kawhsuahmi tinak a si. A hrante a dangte kawhsuahmi tinak a si. Khuitawk i ta Pathian a kosuak, thim sung i ta, Satan kut sung i ta lawng men a si lo. Judah sakhaw dan i hruai awk, dun le dan men i hruai kai awknak, Thlarau Thianghlim tel lo, thawkkhum Bible, biblical teaching i hruai awknak si lo. Ritualistic a dan vek men i kaihhruai awknak, Judah biaknak sakhaw dan khal ihsin Pathian in a dangte a kawhsuak i amah rian ding i a kawhsuakmi a thisen i leimi kha kawhhran timi cu a si. Cucu thukam thar i kan hmuhmi kawhhran a si. Kawhhran timi voi 115 kan hmu i voi hnih cu King James, Old King James ahcun thukam hlun i Israel pawl umkhawm kha church tiin a vun ko i, sinain kha kha Khrih taksa an si tinak lam a si lo. Bible dang i an run lehsal tikah church tiin run hmang loin Old King James ahcun dungthluntu a tumpi 7 a fate 38, cule Hebru bung 2 cang 12 ah khan Old King James ahcun church tiin a hmang i, asinain kha kha Khrih i taksa ngaingai rel tumnak sawn si loin Israel umkhawmnak relnak men a si. Culen voi thum cu khawvel mi piangthar lo umkhawm menmen kawhnak khalah ecclesia hi a rak hmang. Dungthluntu a tumpi 19 a fate 32, 39, 41nak ah khan voi thum kan hmu. Asinain voi 110 cu tui kan kawhmi Khrih taksa a simi kawhhran timi kawhnak ah Bible in kawhhran timi hmin hi a rak hmang. Cui voi 110 kawhhran timi a kawhnak a hmanmi lakah voi 20 hi Universal Church an ti i khawvel pum huap kawhhran. Cumi cu Jesuh Khrih ah mi piangthar, mi dum, mi var, mi ngo, mi aa, mi fim ti um lo, Khrih neitu kan zaten mi piangthar hmuahhmuah cu Jesuh Khrih ah pumkhat thluh kan sinak kha, piangthar pohpoh pumkhat thluh kan sinak Universal Church kawhnak ah kan Bible in voi 20 a rak hmang i, voi 90 cu tualsung kawhhran, local church kawhnak ah a rak hmang. Curuangah himi in a langtermi cu Bible in a ngai poimawh bikmi cu tualsung kawhhran a si ti hi fiangten kan hmuhmi si. Le kawhhran timi hi ziangtikin a rak thok timi thu ah pomdan bang aw lo tete um malte vun rel ka duh. Hrekkhat in Returning Orthodox Church timi cauk ah tla cun Adam ihsin kawhhran hi rak thawk zo, ziahtile a hnakruh ihsin Evi tuah a si, a nupi a si, cuvekin Jesuh Khrih hnak sung ihsi thisen suakmi in ti zawng khan an kawl lut i Adam ihsin kawhhran a rak thawk zo ti tla nan ti. Asinain a hmaan lo. Hrekkhat in Israel hi kawhhran a rak si mai, Israel pawl Pathian i kawhsuak khan thukam hlun ihsin kawhhran timi hi rak thawk ti an ti. Asinain cui pawl hmuahhmuah hi a hmaan lo ti hi fiangten kan rel ngam. Ziang ruangah timi kha pakhatnak ah thukam hlun ah kawhhran a rak um hrih lo timi hi ziang ruah kan rel ngam ti le pakhatnak ah Efesa bung 3 cang 1 in cang 6 ah kawhhran timi cu thuthup a si ti kha Paul in rak sim. Thuthup timi cu thukam hlun san i a lang i rak lang lo, Pathian rak thuh hlen hlimi, a phorh hrih lomi tinak si. Thukam thar san lawng i Pathian i a run phorh suakmi a si ruangah thukam hlun ah thuthup i rak um a si ruangah kawhhran timi hi thukam hlun ah a rak um hrih lo timi kha vun rel ka duh. A pahnihnak ah Matthai bung 16 cang 18 kan siarmi ah Jesuh in Peter hnenah, "Nang Peter na si, hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding, din ding," a ti ruah, "Ka kawhhran ka bet ding, ka kawhhran a ding ciami kha ka tuah ṭha ding," a ti lo i, "Ka din ding," a ti ruangah khatawk tiangah Jesuh in kawhhran a rak ding hrih lo, thukam hlun ah a rak ding zo sehla, a ding ciami kha ka tuah ṭha ding ti maw, ka bet ding ti tlan a ti ding. Asinain hi lungpi tlunah ka kawhhran ka din ding a ti. Cule hitawk i lung timi ah khan Peter timi kha lungto ti men a si. Hi lungpi a timi kha Peter a si lo. Amah Jesuh a si ti kha Korin kuat khat bung 10 cang 4nak, Korin kuat khat bung 3 cang 9nak ah kan chairman khan rak siar zo. Hi lungphum zomi lo cu lungphum dang zohman an tuah thei lo, cui lungphum cu Khrih a si. Korin kuat khat bung 10 cang 4 ah anmah thluntu thlarau lam lungpi cu hmun khat te nan in tlang, cui lungpi cu Khrih a si a ti ruangah kawhhran diktak cu Peter par i ṭhum awmi si loin lungpi a simi Jesuh Khrih le a thutak par i ṭhum awmi hi kawhhran diktak cu a si. Curuah thukam hlun ah kawhhran rak um hrih lo, ka din ding a ti ruangah thukam thar ah din ding program lawng a nei lai, a rak um hrih lo tinak si. A pathumnak ah thukam hlun ah kawhhran a rak um hrih lo ti a langnak cu cang 18, Matthai bung 16 cang 18 ah hi lungpi parah ka kawhhran ka din ding i hell ram kotka khal in a neh lo ding a ti. Curuah kawhhran hi a suah theinak ding a menmen in ra suak lo. Jesuh lei par i a tlanlen lai ah piangthar tampi an um, a thusimnak i rundam co tampi an um. Asinain kawhhran an rak si lo, zumtu lawng an rak si. Thukam hlun ah rinnak i pacang ṭha mi hrat khawkheng a tor in an um, kawhhran an rak si lo, zumtu lawng an rak si. Mithianghlim zumtu ti kawh lawng an rak si. Kawhhran ra suahnak dingah cun hell ram sangka hi a sawi thiat thluh ta lawngah kawhhran hi ding theimi a si. Curuangah Jesuh in hell ram sangka in a neh lo dingmi kawhhran din a tum tikah amah pakhat cu hell ram i neh lo pa a si cia nain a kawhhran khal hell ram kotka i neh lo ding khawp i cahnak a pek theinak dingah cun Jesuh in hell ram sangka a thil ti theinak i a neh hnu lawngah kawhhran a din suak thei. Cucu khui ah a famkim. Cross par i a thi i thihnak nei a thawhsal lawnglawng ah hell ram kotka hi kawhhran i neh nawn lo ding khawp i din suah thei a si. Ziangahtile Jesuh i sual a nei lo nain Pathian i tumtah vek i Satan i thil ti theinak le hell ram thil ti theinak hmuahhmuah a nehnak dingah cu thihnak nei a thawhsal tengteng a ṭul. Cucu khui ah kan hmu. Thupuan bung 1 cang 18nak ah, "Ngai hman uh, ka rak thi zo, kumkhua ah ka nung sal zo. Thihnak le hell ram tawh cu keimah i kut ah um zo a si," a ti. Thihnak nei a thawhsal hnu ruangah hell ram sangka hmuahhmuah a neh bal thluh ruangah khaicin lawngin kawhhran hi ding theimi si ruangah thihnak nei a thawhsal hlanah kawhhran a ding thei hrimhrim lo. Hrekkhat cun Matthai bung 18 i Jesuh i prophecy a rak tuahmi, mi pakhat in na unau pakhat in sual a tuah tikah amai hnen lawngah va feh awla thupten va sim aw. Na thu a lun i a rem awk a si le na neh a si. A rem awk duh lo le tet ti dingah pahnih pathum hruai aw. Cumi thu khal ziang a siar lo le kawhhran hnenah hruai awla, kawhhran thu a lun lo len kawhhran ihsin nan dawi ding, Zentail vekah cang seh, a timi kawhhran nun simawknak kha hitawkah Jesuh in kawhhran hnenah nan hruai ding a ti ruangah lei par i Jesuh thihnak nei a thawhsal hlanah kawhhran a ding zo tiah hrekkhat in an la. Asinain ṭha te kan zoh si len khakha prophecy, hmailam i kawhhran nun simawk dan ding, kawhhran a din hnu i nun simawk dan ding a rak ngantermi sawn a si. Ziangahtile hell ram sangka neh bal ta loin kawhhran ding thei lo. Curuah kawhhran nung Jesuh Khrih thutak par i ṭhum awmi kawhhran hi a menmen a si lo. Voikhat cu Russia i revolution an tuah lai ah Nainganzi tama pa pakhat in, Khristian pawl hi ka zoh, ka zoh ih, Khristian din hi cu a ol nasa ding, ti. Ziangah maw an ti? Inn tumpi kan sak kei, paisa kan neih le, pulpit kan ret kei, khawmtu ding mipi kha ra uh kan ti kei, an Bible kan kau kei, thu kan sim kei cu Khristian si mai si lawm, ti. Cunah cun pastor pakhat in a ngaih lo ih, ka pu, cuti vek maimai in Khristiannak hi din a theih lo, ti. Ziang maw theih lo ding, a ti. Na din duh ngaingai si le thil pakhat ṭulmi um, ti. Ziang? Cross ah na thi phot kei, thlan ah an lo phum kei, ni thum ni ah thihnak nei na tho sal ding. Cu lawnglawng ah din suah thei, a ti. Cuvek a ṭul maw, ti. Ṭul e, cumi lawng in si kan Bawipa Jesuh hman in a rak din suah, ti. Cuvek a ṭul dingah cu a buaithlak, a ngaihnak um lo si cu, a ti. Um lo ve, Jesuh Khrih pakhat lawnglawng ih din suah theimi a si, a ti. Curuangah kawhhran diktak cu Jesuh Khrih pakhat lawnglawng ih din suah theimi a si. Cu si awkah tuihsun ni ah Jesuh ih din lomi kan si maw? Ziangtin ha si ti kha cu a ra lai ding. Thukam hlun ah kawhhran a rak um hrih lo ti a point linak ka sim leh duhmi cu Dungthluntu a tumpi 20, a fate 28 ah kawhhran cu Jesuh Khrih thisen ih leimi a ti ruangah Khrih thisen a luan hlanah kawhhran a suak thei lo timi hi sim bet ka duh. Cun panganak ah thukam hlun san ah kawhhran a rak um lo timi hi ziangtin kan sim ngam ti a si len, amah Jesuh Khrih leitlun ih taksa ih a len lai khalah kawhhran a rak ding hrih lo ti hi ziangtin kan sim ngam. Efesa bung 1 cang 22, 23 ah ziang a ti? Kawhhran cu Khrih taksa a si ih Khrih cu kawhhran ih lu a si a ti. Khrih taksa a ti. Asile Khrih taksa kan si theinak dingah ziang so ṭul? Korin kuat khat bung 12 cang 13 ah taksa pakhat ih um dingin thlarau pakhat in baptisma in pe a si a ti. Curuangah Thlarau Thianghlim baptisma tel loin Khrih taksa kan zom thei lo. Thiang Thlarau baptisma peknak lawnglawng in Jesuh Khrih taksa kan cang. Cui Thiang Thlarau baptisma cu thukam hlun ah thlarau cencil a rak um, thlarau khat a rak um, thlarau huham a rak um, thlarau baptisma a rak um lo lawlaw. Jesuh taksa leitlun a len lai khalah Thlarau Thianghlim baptisma a thleng hrih lo. Thihnak nei thawhsal van a kai zongah tuihnu ni rei lo te ah Johan kha cun ti in a lo baptis, tuihnu ni rei lo te ah Thlarau Thianghlim baptisma nan co ding. Tuihnu ni rei lo te ah ti van a kai, ni hranak ah Thlarau Thianghlim a rung thleng. Cui Thlarau Thianghlim a rung thlen ni Pentecost ni ah khan zumtu 120 pawl kha Thlarau Thianghlim ih baptisma an co ih, cui baptisma timi cu Jesuh Khrih taksa sungah Thiang Thlarau in a thun luh tikah Khrih taksa an zom ih, cucu kawhhran timi a ra thawhkehnak a si. Curuangah kawhhran timi cu Pentecost ni lawnglawng ihsin a ding thok a si timi hi tuizan caan ah sim ka duhmi a si. Pentecost ni Thlarau Thianghlim baptisma tel loin Khrih taksa si a thei lo. Asile kannih teh Pentecost ni kan rak um hrih ual lo, ziangtin so si ding? Tuihsun ni ahcun Jesuh Khrih ih rundamnak kan cohlan ih zumnak ih Jesuh Khrih rundamnak kan co ve tein Khrih taksa sungah Thiang Thlarau baptisma kan co cih. Curuangah lo sim ka duh. Na pianthar hnuah mi in thlarau baptisma co nan duh le hmailam ah ra uh, thla ka lo camsak ding an lo ti len thuphan tomtaw hlot ti kha va thei aw. Ziangahtile kan ramah Satan ih bummi tam tuk an um ih kei ka hmuh dan cu American cu ka thei lo. Kawlram in siatsuahtu cu liberalism a si nawn lo. Pakka charismatic a si ih liberal sung ihsin rung piang thar an um ve tein charismatic ah an lut thluh. A kawhhran an cer ka ti lo, an minung cangvaih dan. Culen pianthar ti cun taw le lu thei lo ih khawt vutvo. U le nau leinu, vate tla hi a ai dan in ziang vate ti a theih thei. Vahui a ai len, vahui ti a theih theih mai. Biakbairawk ai khal ai na theih. Christian music hi kei tla tui hlan ah music cu music si mai ka rak ti a si lo. Christian music hi maw a dang tein a um ho kho. Christian music si awm lo. Night club maw si khitawk teh ziang so an ti ti night club thawi bang aw khawmpi a tam tuk zo, riahsiat za. Christian hmel hi maw kan nungcang lawng a si lo, kan music tiangah a lang a ṭul. Tulai music hrekkhat cu khawvel mi zanvar te khi ngalti pawl san lai. Christmas la zan ih lailam khetset, cekan pawl in hnehra kan ti kha. Hmehrak an rak play i zuri i an rak lam ciammam i disco lam an ti maw si ti khawt dut do kha. Selawn lam tla an tel. Khavek san lai si awm tak. A sung i vung luh le, ai, hi cu khawmaw an si si ti. A leng i ngai cun himi Mirang night club maw si ding, Kawl night club saw si ding ti si awm tak i. Cuvek hi Pathian kan thangṭhatnak dingah Pathian i duhdan si kem, Efesa bung 5 sungah awnmawite ti, hnaset rere ti lo, awnmawite, thianghlimte. Pathian thangṭhatnak dingah Pathian in ziangha tumtah a kawhhran Pentecost ni a rak dinmi kha a famkim ce lo, minung umkhawm an si vekin buainak neuhneuh rak um, asinain thutak an tluksan lo. Hrekkhat in an timi cu, tulai tawng style ka lo sim ding. Kawhhran hi maw, a famkimmi kawhhran khawvel ah um cuang hlah khaw. Curuangah kawhhran hmuahhmuah hi a famkim cuang lo ruangah a bang aw thluh an ti. Lup lo hai. Kawhhran hi leitlun ah a famkimmi a um lo timi hi a dik tuk. Kawhhran famkim hrekkhat lala le kawhhran famkim an hawl curuangah tu tiang zawi member hmanh an um thei lo. A famkimmi kawhhran na hawl, na hawl vivo la, na hmuh cia le member ah lut tum hi an lo duh zik lo. Nangmai ruah an famkim nawn zik lo. Curuangah leilung tlun kan nun sungah a famkimmi kawhhran a um lo timi hi za ah za in a hmaan. Asinain cumi ruangah kawhhran hmuahhmuah kan bang rep ti cu thuphan lala si. A famkimmi kawhhran cu kan um lo nain Baibal par i ṭhum aw ngerngi, Baibal thawi nai aw thei bik in ziangtin hake kan kar ding ti ruat ngeih ngawi Pathian mithmai zoh i kar cekcomi kawhhran cu um ho khaw. Cumi ah ho khaw kan um ding. Cumi cu si na ṭhannak ding i Pathian i duhmi. Curuah tuisun khalah sermon kan ngai vekin dungthluntu a tumpi 2 fate 47nak khalah rundam a simi pawl cu Pathian an kawhhran sungah anmah tein lut ti lo. Pathian in a bet a ti. Curuah Pathian thutak i ṭhan dan dikte kan ṭhannak dingah thutak kawhhran i um timi hi a thupi tuk. Na piangthar nain thutak lem lo kawhhran i na um len tawpnak ah thutak dotu bik ah na cang thei ho khaw. Voikhat crusade ka tuahnak ah ka rat hlan te ah mi ka polh. Mitcaw pa i mawṭaw mawn khin an to ngam kem ka ti. Mitcaw pa in mawṭaw mawng sen an to ngam kem ti pakhat nun. Ngam e ti. Na ngam ke maw ka ti. Ngam e ti. Nangmah na mit a cawt dah ti lo ka ti. Mitcaw pa i mawṭaw mawn hnangam te i to thei cu anmah kha an mit a vang ve lo tinak si ko. Asinain tulai a poi zetmi cu mitcaw pa i mawṭaw mawn ah mit vang ti aw hnangam tak i an to thei khi ka mang a bang. U le nau le nu, kawhhran i lu cu Jesuh a si, hmuh theih lo ah, hmuh theih ah cu kawhhran hruaitu hi church pastor a si. Cui pastor piangthar lo cu mitcaw a si. Ziang tlukin lu hmuh zi thiam khal sehla, ziang tlukin thusim thiam in a degree sang khal sehla, thlarau mit nei lo cu mitcaw ho khaw si. Cumi i mawnnak sung i na to hnangam te na um thei timi cu vun ruat hnik. Na hrang le ka hrang hai va poi zik em. Cui mitcaw pa i mawṭaw mawn cun khui ah saw in fehpi ding, cang in ṭaihpi lo le, zingthlang in liampi ding, liam hnu khal in ni dur do thei thotho kan um ahcun. Hi thu ka rel le ka thin a na. Pakhat nu le, "Sayapa, kannih kan pastor pa cu maw, a piangthar lo nan kan duh lutuk," ti. "Ziangah maw cucu?" ti. "Ziang maw nan duh lutuk?" ti. "Ai lo, hmuh zia thiam tuk tawn awk khalen," ti remrem vekin um lo. "Hai mi," a ti, a ti. Hell ram tiang ka thinlung cu ka ṭong ngam ve lo maw? Ka huaisetnak dai lo sin ka cun ka thinlung, ka thinlung ten hell ram tiang ah hai nan ti aw ding si cu ka ti. U le nau le nu, duhdawtmi pawl, pastor ṭha ti hi pakhatnak ah lu hmuh si cu te le, pastor ṭuan a har zia cu evangelist kum 23 ka ṭuan ah in pastor kum 3 ka ṭuan hi a har deuh. Ka vun siam aw kok thluh. Cuti ka ti ruah ka member pawl hi kilkhaw in har ti lam sehla an ṭha lutuk. Ka vun rel lung cu a tlangpi thu na si. Cule pastor hna cun a piat piat te rel ahcun an ti men, hansawng a tel lo an ti nain a tel deuh cu ṭul thotho. Amah lawngte Bible leng tiang hansawng cu ṭha lo. Thimnak ah mai member sungah mah hua lutuk ti ṭengṭeng an um ti thei khal le an inn i va len i, "Nan tho ṭha maw?" va ti tho khi ṭul cu. Ziang ha thlacam nan duh? Aw, thla kan cam ke ti thinlung i hngir ti cing khal khin Bawipa. Asinain khakha rak ṭhat venak cu maw, thinlung exercise mi petu a si. A rak ṭha ngaingai kha khal kha. Curuangah nunzirhnak pakhat a rak si. Ṭha lutuk. Evangelist thawn rongbawl veve cu sinain a tlang a rak dang tuk. Ka vun rel duhmi cu ziang si ti len, pastor hi lumhmuhzi a tel tuk. Pastor hna lumhmuhzi a tel a dik. Asinain pastor ṭha na tahfung kha lumhmuhzi kha pakhatnak in a ret a si ahcun na thlarau hrangah a poi tuk ding. Lumhmuhzi ai in Pathian thutak sung i hruai theitu a si maw ti kha. Tu tla hi hmun le ram thei lomi, GPS zoh thiam hnai lomi minung motor in in hruai uh le ziang boruak se thluh ding, in vahpi vivo kei. Cuvekin lumhmuhzi hi a thupi nain lumhmuhzi ai in thlarau lam i in cawm theitu ding, thlarau mitvangtu hi ho khaw na hrangah a ṭha. Na tisa cun an mizia ngaih lomi na nei men ding. Pomrem lo deuhmi tla an ziaza na nei ding. Nangteh cuti ti cun lo pomrem thluh ce kan siang lo. Thungai lo ziang, a pastor pawl nan zia hmuahhmuah lo pomremter thluh tum i, nanmah i zia hmuah, nanmah hmuah in a khiti khiti vek. In pomrem ve mei au, thlarau lam kan lo cawm thei cun. A minung hun si rori ah, Sekan pa a sermon hi a ṭong sual leuhleuh i, minung hi cu ka va hun si ciang ve aw ti bangin. Cuvek a si. Pakhat pa le a fei, amah kha le mi ziang lo deuh si, a bah buam bo cingcing. Ai, leitlun hi cu va hun si tak ve aw ti bangin. Ka rel duh sawnmi cu ziang si ti le tuizan ah thlarau lamah na nun lo cawmtu ding hi ṭha tein thlarau mit in zoh thiam aw. Ngaingai te ti ahcun lumhmuhzi hi a ṭul lo kan ti lo. Lumhmuhzi thiam zet i ka thlarau nun i cawm thei lotu, mit i vangter thei lotu ding minung i hruai rero ai in i kawk phah phah khal a si len ka thlarau nun i cawm theitu ding kha ka thlarau hrangah a let in a ṭha. Leitlun kan nunsan hi kannih Pathian fale hrangah cun lawlaw se kum 70, 80 hrang men i nung kan si lo. Thlarau kumkhua hrang i piantharnak lawng si lo. Pathian kan ton ni, Jesuh Khrih kan ton ni i a lawmtlakmi a sal ṭha suak ding hi kohhran in a member hrangah tumtahmi a si. Umkhawm ruri, ai, kohhran neih lo lawmam ṭha lo, siat ni ṭhat ni tla um ve si lo, minung cu ti vek men i kohhran hi ben ding a si lo ho khaw. Cuvek ding cun hi leilungtlun society tampi a um, community tampi a um, kha kha ben men ding. Kohhran hi siat ni ṭhat ni a tel lo ka ti lo, a tel nain a pakhatnak ding a si lo. A ci siat ni ṭhat ni a siatter a ri son a tum. Mi ṭhat tum rero lai ah. Curuangah tuizan ah kan rei lonak dingah thukam thar Bible vek i kohhran kan dinsuah ding a si le ziang vek ha ṭul timi te kha a tawinak sim ka duh. Kohhran dik timi ah ziang vek a um ding timi kha run sim ta ka duh. Cumi cin nih kung kan cuk ding a pakhatnak ah kohhran dik tak a dinsuahnak dingah piantharnak le baptisma conak hi a pakhatnak a si ti kha tuisun khalah kan ngai zo. Dungthluntu tumpi 2 fate 38 ihsin kan run siar vivo len Pentecost ni ah Peter in Thuthang ṭha a sim tikah rundamnak cui Thuthang ṭha an vun theih tik an thinlung i feisun vekin a na i sual sirnak thawn Jesuh Khrih an cohlan tikah baptisma an co, cui hnuah kohhran member an um ti kha kan hmu. Curuangah kohhran diktak rengreng cu a dangte kawhsuahmi Khrih thisen i ti thianghlimmi mi piangthar a si ruangah piangthar lo hrimhrim cu zawi kohhran ah tuizan ah na um khal selen piangthar lo kohhran pakhat khat na rak um a silen khai member cu tel ve member kan si. Member cu kan si nain tel ve member men. Na thih le kan lo phum kei cu vial. Christmas ah ruai ṭuan hrawng ah cun a ṭha ko. Biakinn sak ding i ban laihtu ding ah cun zutama te khal ṭha thotho. Asinain piangthar lo member hrimhrim cu Bible par i a ṭhum awmi kohhran cun thlarau lam hruaitu hrimhrim ah lungua a ngah lo lawlaw. Asilen tiah thu in sut men thei. Piangthar thlepthlep thluh member hi leitlun ah um theih kem? Member pathum lai lawng an um ahcun um thei ko ding. Asinain 100, 200 tlun vek ah cu zate piangthar thluh ti hi khawvel kohhran ah um lo kher men thei. Thimnak ah nu le pa an piangthar, an fale piangthar hrih lo. Nanmah nu le pa lawng kan member ah kan lo let khan, nan fale piangthar hrih lo sehla, cuvek ding cun kohhran innsang khat i dangdang um ding ai cun tiin an ti lala ding fawn. Asile kan let khan kem, let khan ko ding. Asinain khai piangthar lo kan let khanmi kha mino committee maw, Sunday school zirhtu ah maw, kohhran hruaitu ah, nu upa lungua kan hril thei lo. Ziangtluk an fim kha len a ngah lo. Cu rualrual in kohhran in piangthar lo member kan neihmi kha kan mission field vekin kan ruat ke, an pianthar theinak dingah a rang thei bikin mawhphurhnak kan nei. Piangthar lo member kan nei ti huat ciamam ding si lo. Kanmah khan thungai lo ziang a khi tawk mission hmuh uar em em, hi tawk i mission hmuh uar lo ti vek kha ti dan dik lo pakhat a si. Ke khat lawng i feh tum cingcing awn. Curuangah kan mission field ah kan ruat ding i nasa takin kha kha kan ti tengteng a ṭul. Rangoon i pastor pakhat hi ka uar zet. Kum tinte January thla ah kum thar tinten sual thu rundamnak hi ka member pawl a thar in ka zirh ringring, piangthar cia khal. Cucun piangthar lo piantharnak le piangthar cia ṭhangharhnak ah cang ringring a ti. Curuangah piangthar lo member hi an rak tel hmanah kohhran hruaitu thlarau lam thil rengreng ah cun tel a ngah lo lawlaw. Ziangahtile biakinn hi kan sak ke, Christmas ah sa cuai zet kan khop ding timi ahcun pianthar tengteng lo khalin thluak ṭha cun siman king an suai thiam ko. Asinain kohhran cu thlarau lam thil a si tikah thlarau lam thil vun rel caan ah khan piangthar lo cu an hlo duado. Ka rual Siangtawi i rel bangin theifiang aw hnai lo lamzin i ton awk hi cibai cu mitmen a theih theih ruari a ti bangin, thlarau lamah curuangah piangthar member baptisma cotu hi Bible vek i kohhran kan din ding le pakhatnak si. A pahnihnak ah Bible vek i kohhran a simi ahcun thurin dik. Dungthluntu a tumpi 2 fate 42nak ah, "And they continue steadfastly in apostles' doctrine." Apostol pawl i doctrine parah fek zetin an ding peh vivo ti kha kan hmu. Kohhran hmaisa kha fellowship an tuah hlanah doctrine dik parah an ding ti kha fiang tein kan hmu. Mi tampi in tulai an uarmi cu doctrine a thupi lo, doctrine cu in ṭhenṭhek men, mission a thupi, lungrual a thupi, kha kha Satan i aw ti rak thei aw. Bible in lungrual a duh maw? Duh e, asinain kan lungrualnak ding kha Bible Pathian thutak ṭhumawknak bangrepmi par i lungrual ding kha si in zirhmi. Pomdan bawng a lo celcel. Bible rundamnak hlo thei kha rak pom, hlo thei lo kha ka pom ti, modernist pawl bangin liberal khal ka si, fundamental khal ka si ti tlem duh tuk i hmun tin kim i si hmuahhmuah si tum. Tuizan ah u le nau le nu, doctrine hi a thupi maw? Doctrine timi cu kohhran hrangah kan lungphum, Jesuh Khrih in zirhmi Bible thutak hi kan ṭhumawknak ding kan lungphum a si ruangah doctrine thupi lo timi cu foundation um lo inn vek a si. Foundation um lo in inn hi sak hnik, mawi tak le tum remrem sak awla mawi tak in a ding ding nain ling a rung hnin ve ten le thlisia hran ve ten a tlu hngal ding. Pathian in a kohhran kan lungphum ding cu Jesuh Khrih le a thutak hi si. Curuangah thurin hi, doctrine hi a thupi maw? Thupi lo sehla kohhran hmaisa kha ṭha tein rak siar aw. Apostol pawl i doctrine parah, zirhmi parah fek tein an ding peh vivo ti kha Bible ah kan hmuh hmaisa bikmi si. Curuangah doctrine, Pathian thu hi a thupi tuk. Doctrine, tulai kan ram i hrekkhat cun kannih doctrine kan phuang lo, thuthang ṭha lawng kan phuang an ti. An phuanmi len mai doctrine thotho kha kha mi aa pawl an va bum. Thungai hau khaw. Kha kha mi aa pawl an va bum cu an mai doctrine thotho. U le nau le nu, Johan bung 17 Jesuh in thla cammi, annih cu pumkhat an sinak dingah ti hi hrekkhat in tulai ah an lai. Pumkhat si hau khaw Pathian in duhsak, pumkhat kan si ding Khrihtian hmuahhmuah in ecumenism. Cucu Satan i tiktik a si. Ziang ruangah maw? Jesuh in pumkhat an si ding ti thla a cammi kha Pathian nung bia pohpoh ti i pumkhatnak si bang ta sehla Farisai pawl khal kha ra kan pumkhat aw ding a ti tengteng. A ti maw? A ti duh lo ruangah si. Farisai pawl i zirhnak an dawi dim ah ralring uh, Sadusi pawl i dawi dim ah ralring uh a ti sawn ruah si. An huat hlehle. Bawipa Jesuh ah hin mi aa, mi fim, mi dum, mi var, zo vek thleidan a nei lo i an tlem thluh. Asinain zirawk dan tinkim hi Jesuh a tlem lo lawlaw. Cucu kan thleidan thiam a ṭul. Pathian thutak in ziang ṭong, ziang miphun, ziang rong nei a thleidang ding a si lo. Asinain zirh dan, pom dan pohpoh, ti dan pohpoh hi Baibal i pommi a si lo. Baibal hman in limit a tuahsak thei lomi pom dan, feh dan le cangvaih dan hi Satan i si suakmi a si. Baibal in rikhamte a nei thluh ho khaw. Curuah Baibal leng i pom dan nei, Baibal leng i duhdui cangvaih, Baibal ah a um lo nain santiluan in a zir si lawm, santiluan hi si lo, Baibal hi kan ṭhumawknak ding a si. Curuangah doctrine hi thupi maw, thupi tuk kan ṭhumawknak hram a si. Pakhatnak ah piangtharmi an si tengteng ding, thukam thar kohhran ahcun doctrine dik. Pathumnak ah thupi lo vek a bang nain thupi ngaingai, member cazin felte nan nei, kohhran hmaisa pawl in. Khuitawk ah sawn a hmuh in ti ding, 120, minung 3000, minung 5000 ti kha member cazin nei lo hai si, ziang ti sawn theih ding, khat hman men si lo pi, an nei fekfek. Cule Korin kuat khat sung i thil tisualtu khal nan kohhran in dawi au timi tla member nei lo hai, cazin um lo si, mai member lo dawi theih a siak lo. Tahan i Pu Than Cang ka pui rual pa lawng Methodist kohhran ah rak um, steward a si. Hlan lai ah dawk phah phah an kohhran pawl an cinat lo tuk hi, annih cu phuar nei hai khuan vung. Pu Than Cang, hei kohhran hruaitu i ni ah kohhran dan i pel. Zu in i zia ah hetiang cu dan a ni lo ti warning kan pe ce i duh lo a, cuvangin phuar i niang ti. He, kohhran dang in phuar thei mi ti. Kohhran dang in ni hleinem kan kohhran i kha. Nizan ah ICM ah ka lo lut daih tawh lawm a ti. Phuar thei lo rengreng. A zalen ve ho khaw hua hawn. Nizan ah ICM ah ka rak lut daih ti men. Ka rel duhmi cu ziang si ti len, kohhran member cazin felten nei himi hi thlarau lam thil khalah a poimawhnak cu zoha kan kohhran ah piangthar zo, baptisma co zo, zoha piangthar hrih lo ti theihnak ding khalah cun minung ti cu siat ni ṭhat ni a hung um ah tlan member cazin ah felfai te um lo le kha khan kohhran kha ruang cu awk a ṭong mawi lo vek bang nain mi ruang cu awk pang, mi ruang hnon awk pang khal a um thei. Curuangah tuizan i rami ta kohhran umnak na nei lo si len fel ten thlarau lam in a ṭhannak ding kohhran ṭha na kiang i a nai bik ah khan va um lo lio. Kei cu zawi kohhran hmanah ka um la, remcang cang ka khawm, a remcang cang khawm kha a ṭha vek nain ziang maw na ton le a remcang cang lo tuamhlawm thei nawn lo ding. Member cazin fel ten nei. A palinak ah hruaitu phun hnih kohhran dan vekin an nei, cucu pastor le deacon. Thukam thar dan ten piat ten tawi ten ka rel ding. Thukam thar kohhran dan vek hi kan feh ding a si len tuurual kohhran hruaitu ding bik cu pastor a si. Cucu na pom thei lo kha le a ṭul. Amen mai aw. Pastor in in uk thluh kei a thu thun kan feh ding tinak si lo. Asinain ziangkim ah hruaitu ding bik a si. Ziangahtile kohhran hrang i in tek pa bik vek cu church pastor a si ruangah. Thukam thar kohhran rengreng cu pastor i kaihhruainak si. A uk in a uk lo nain a kaihhruainak hnuai ah. Himi thu ah Doctor James R. Heng cun hitin a ti, thukam thar kohhran cu simple zete kan rel si len, pastor in a kaihruai, deacon in an bawm, member pawl thawn an ṭuan tlang. Cucu simple zete kohhran feh dan a si mai a ti, a dik nasa. Voikhat cu mi pakhat in, "Sayapa, pastor hmuah kum tin kan lo hril lo, deacon hmuah ziah kum tin in hril," ti. Maw, kanmai member cun si lo, cuvek tiangtiang thei lo ding khop cu ka member an um lo. Cunah ka timi cu, "CA na suhmi thusuh tlak ho khaw. Ziah so deacon hmuah kum tin te hril, pastor hmuah hril lo to ek ek ringring." Himi ruangah a si. Bible ṭha te kan zoh si len, pastor cu qualification lawng a si lo, spiritual gift a si. Thlarau thilpek a tel cih. Deacon spiritual gift pakhat hman Bible ah kan hmu lo, tlinnak lawng a si. Curuangah a tlin lo cun tling nawn lo kha si mai. Pastor cu ngaingai te ti ahcun member i in khan kha in nemhnget men lawng a si nan pastor dingah, a taktak cun in kotu cu Pathian sawn a si. Thlarau thilpek a si ti kha Efesa bung 4 cang 11nak kan hmu. Curuangah thlarau thilpek kan ni hril le hril theih lo si lo, thlak theih le duhdui hril theih a si lo. Amah lawngte anmah in Pathian dan, hi Bible dan leng i an nung i Pathian dan an pahbawl a si, Pathian a fire mai ding. Cule kha na deuh in, a na deuh ding ho khaw aw. Tulai kohhran upa cu pastor khi ṭhaingṭha tuahter i mah sawn to i, "Pastor pa, ra duak hnik e ti ve. Khuimaw khua pawl i hmanmi, pastor pa ra duak hnik e ti ve. Deacon hi pastor control tu dingah Bible in khuitawk hmanah aana pe lo. Duhdawtnak ka lo sim. Na pastor duhduh i na control a si le, na kuang lo na nor pang a si len, mizan maw kan ngai kha, Uzziah in a kuang lo nor khawh, thukam kuang a dai lo ding a dai lut li ruangah can lo a can kha. Hi ṭihter awknak men a si lo. Cuti ka ti ruah pastor an palh khale kan sim lo ding maw? E, duhdawtnak ten siapa hiti lo cawn ten, hitin siseh la te a ṭha lo maw ti sim theih. Asinain hrekkhat cu puarthau tangin kan ṭhenhra ṭhenkhat kan lo cawmcawm. Ṭhenhra ṭhenkhat lo pe lo sehla, ziangin han a nun ding. Pathian zaangfahnak ruah cuti i titu ka tong hrih lo, kei cu i ti hai sehla, cu dah cun ka thlarau mi nak an daih nawn zik lo. Thungai. Khavekin a ṭong a si le, pia khat kha run pe nawn aw hlah. Nang i pek kan ṭul lo. Na pek lo khalin kan nung thei maw thei lo, kan zoh ding ka ti ding. Ziang ruah ti le in kotu Pathian a si ti ka fiang tuk. Cun church pastor khalin kan theih ding ka duhmi cu piangthar kan si hmanah tuah October thla Aung La San le pakhat pa a hmin ka thei lo. Khatla an thong aw ding, an cin nasa. Aung La San mi tampi ka neh zo tiin cin loin thla nga thla ruk um sehla vun thong hai seh, a tlu hngal ding. A rak ti ṭheu maw ti ṭheu nain a cin ringring a ṭul. Cuvekin piangthar kan si lawng a tawk lo, pastor khal kha nitin kan pumpek awk ringring a ṭul. Thlarau lamah rawl ṭha kan nei, kanmah rori kan hninghno a ṭul. Kanmah hman ro lutuk cun maw, sermon i a mipi hman sing lawi, a sermon tu sing deuh thaw khawp i kan ro cun ti ngaihnak a um lo ho kho thungai. Ka hmuhmi an um si lawm. Thlarau lam rawl a ziang a nei nei lo. Piangthar lo cun khavek khal kha maw, lu hmuh zite vun sim cun, ramdang nomdan vek vun sim cun a ngainuam an ti thotho. Sinain piangthar ICE member vek laklawh tla hi cu thlarau lamah le Pathian thu thei laklawh, hrong dak laklawh, a sia le ṭha le rak kai laklawh, thlarau mi mang hnai fawn lo vek tla khi kan um men thei. A thu theih zawngah cun a dik le dik lo, mi simmi kai coco thei kan si fawn tikah cun kanmah pastor khal nasa tak i kan member pawl rilrawnnak phuhruk ding khawp i kan pumpek awk a ṭul. Thlarau lamah exer kan lak ringring a ṭul. Cu lawnglawng ah kan hruai thei ding. Cule biakkhawmnak a um tengteng a ṭul. Kohhran ah biakkhawmnak hi a um tengteng a ṭul. Mah lawngte tawk biakkhawmnak hi malte vun thai ta ka duh. Tulai ah minung tampi nan timi cu praise and worship. A dik ko, praise a mawi tuk, worship. Asinain praise and worship hrekkhat an hmanmi cu hiti kan khawm i tuizan vek i hla kan sakmi kha praise and worship ah an ruat lo i a hran te i a dang te i tuah tengteng ṭul. Cu hman i ka huat lehmi pakhat cu thlacam, hlahruai phah in thla vek an run cam, ai thla an cam si ti vun um. Cu zawng le music hung awn lala. Hla cun music a nei kel, thlacam in music a ṭul lo. Thlacam ah do re mi fa khal a um lo. Hi vek hi maw kan ram ah setal phun khat, santiluan, Bible i um lo, khavek a um lo ve te, ro ah, ro em em vek thei awknak ngaingai cun punghman te Pathian kan thangṭhat i thangṭhatnak hla kan nun taktak i kan sak i kan ra i Pathian biak kan thawk zomi a si. A khamhuah Pathian biak vek i ruat lo i a hran te tuah tengteng ṭul ti vek kha. Colh ni sun ah hmuah zabawng luai lawi mising duah do tlawngkai ni khat i biar sai to hluah lo men. In rin zan i biar in thluk thlo. Colh ni sun i Bawipa zanriah ningzak riai lo in ngam hluah lo mai ti vek nun hi kan ram kohhran member in siatsuahtu pakhat a si. U le nau le nu, Bawipa i no le ramhuai no khal kai kop ngam hluah lo, zamnak sete hman nei lo. Cuvek vun rel sehla, zosa Bible vekin nung thei ti zawng i ṭang. Si e, kan famkim kan ti lo, Bible vekin kan nung famkim thei lo. Asinain Thlarau Thianghlim in Bible vekin ziangtin a in hruai thei ding aw ti Pathian ah beiseinak ngerngo nei Paul in, Paul khal in ka famkim ka ti aw lo nain famkimnak dawi in ka tlan rero a ti. Cut si lo, famkim lo ti si to tlektlek ringring kha Bible in zirhmi si lo. Cui kohhran in a tumtah dingmi cu Thuthang ṭha thehdarh, Thuthang ṭha simnak hi ziang kohhran khal in kan te maw kan tum maw? Kannih cu kan mal tuk lai i Thuthang ṭha karhzainak lam cu kan ti thei hrih lo, a ngah lo. Member 10 lawng kan si khale Thuthang Ṭha karhzainak hi kan thinlung ah kan ret ding. Member 100 tlukin kan ṭuan thei lo ding, 300 tlukin kan ṭuan thei lo nain kanmah le zawnte, kanmah le ruang i Thuthang Ṭha thehdarhnak thlahthlam hi Pathian in sianmi si lo. Kohhran i a focus dingmi le a tumtah dingmi cu Thuthang Ṭha thehdarh, mihlo runsuah, Khrih hnen i mi hruai thlen. Kum khat ah kan kohhran in mihlo ziangzat ha Khrih hnenah kan hruai. Tlusia ziangzat ha Pathian in kan kohhran ah rawngbawlnak hmang a tundin timi tla hi pastor cun record nei thei sehla a ṭha sinsin. Cumi cu kohhran kan cahnak ding a si. Netabiknak lamah nun simawknak. Thukam thar kohhran cun nun simawknak an nei. Hihi cu tulai kohhran hrang a har bikmi a si. Kohhran nun simawknak kan huat zawng kha nun sim hluahhlo men si lo. Bible leng i a nungtu, zirhnak dik lo a kengtu, a pomtu ti vek maw, sualnak borhhlawh kohhran hminsiatertu vek nun simawk hi kan ngam lo vivo tikah kohhran cu lawngpi tidai par i feh men si nawn lo, lawng sung i tidai lut cuahco vek kan si thlang. Kohhran ti thianghlimtu cu kohhran i nun simawknak hi si. Netabiknak ah cuvek i kohhran kan din hnu khal i poimawh zet pakhat leh cu thil hote vek a bang nain kohhran tiang kuainak a thleng theimi cu tuamhlawm awknak. Damlo caan le siatton caan i tuamhlawm awk, ṭhat caan i tuamhlawm awk. Himi hi mi tampi in a tlun tam hmuahhmuah felte kan tuah hnuah kan thlahthlam ṭheu tikah kannih cu in ngaihsak lo pi ti vek a suak thei. Curuangah tuamhlawm awknak tla hi a rak poimawh ngaingai. Kohhran hmaisa pawl an rak tuamhlawm awk dan hi a mak tuk. Curuangah thutak kohhran in tuamhlawm awk tla hi a khawvel thil tuk ti ruat hlah uhsi. Kan member dam lo an um tikah, harsa an ton tikah cang thei tawkin tuamhlawm awk uhsi. Cumi kha kohhran nih thinlung an run neih vivonak ding a si. Pathian thutak i ding ṭeṭe hrangah cun na tuamhlawm lo khale an ngal cuang lo ding. Sinain kohhran ah a cak lomi tete tla kan um ve. Cumi tla hi cu tuamhlawm awk hin kohhran ah tlang an nelter, thinlung a hngetter. Kohhran tuamhlawm awknak hi kohhran hmaisa in nasa tak i an rak hmanmi a si. Kan uar sinsin kei uh. Kan zate hrangah Pathian a thu thluachuah in peksak seh.